Фронтра тата тылра паттӑрлӑх кӑтартнӑ ял-йыша сума сӑвасси унӑн пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ӑрӑва халалласа вӑл ялта асӑну комплексӗ туса лартнӑ. Шкул ачисем валли унта экскурсисем йӗркелет. Кун пирки сывлӑх ҫулӗпе ярӑмпа тухакан ҫӗнӗ кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Сирӗнпе эпӗ, Ирина Николаева, ырӑ кун пултӑр. Хальхинче эпир Шупашкар районӗн хисеплӗ ҫыннипе Юрий Кирилловпа паллашӑпӑр. Вӑрҫӑ ҫулхисен паттӑрлӑхне астусан вӗсем хӑйсем те манӑҫа тухмаҫҫӗ. Ҫак тивӗҫе халалланӑ хӑй пурнӑҫне 88 ҫулти Юрий Кириллович. Ку тӗллевпе Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 40 ҫул ҫитнӗ тӗле Мерешпуҫӗнче парк хывма пуҫланӑ. Пирӗн ялтан 42 ҫын кайнӑ. 42 ҫынтан 19 вилнӗ. Унсӑр пуҫне тата пирӗн ялта ӗҫленӗ вӑрҫӑ хыҫӗнче 131 ҫын тылӑра. Ялта паттӑрсене пуҫ таймалли вырӑн пачах та пулманни Юрий Кирилловича ҫӗнтерӳҫӗсен паркне тӑвас шухӑш патне илсе ҫитернӗ. Ҫывӑхри колхозсене пӗрлештерсен Мелешпуҫсен уявсене те аякка ҫӳреме тивнӗ. Хӑй те хуҫалӑхра ӗҫлекенскер выльӑх-чӗрлӗхрен тата хуралтӑсенчен пушанса юлнӑ ферма ҫӗрӗ ҫинче хыт-хура кашласа ларнине текех чӑтса ларайман. Лаша вити пулнӑ лаптӑка тирпейленӗ, силос шӑтӑкне ӑпӑр-тапӑрпа тултарса хупланӑ. Малтан выльӑх апатне пӑшӑхтарса хатӗрленӗ, кайран усӑсӑр выртакан тимӗр хатӗре палӑк вырӑнне усӑ курнӑ. Ӳнерҫӗ унӑн шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. Алӑк ик енче тӑраҫҫӗ салтаксем. Е вӗсене илнӗ Москвари Ленин мавзолейӗ патӗнчи пек полтӑр Вилнисене сыхласа тӑнӑ пек пултӑр тесе иккене те икӗ салтак ӳкерттерчӗ художникӗ. Ку ҫӳлте водружение знаем победы над Рейхстагом. Самый ҫӳлте пӗчӗк звездисем вӗсем вилнисен ячӗпе, кашни вилни ҫын ячӗпех лартнӑ звезда. Варринче живойсен ячӗпе пысӑк звезда лартнӑ. Вот хай ку тул енчен. пӑхсассӑн. Кайшала кӗрсе пӑхатпӑр. А кӑнталӑкне уҫсассӑн Вечного ҫунать Вечного умӗнче хальхи салтак клятва парать. Вилнисен умӗнче эп те ҫын пекех сыхлатпӑр хамӑр ҫӗршыва тесе. Клятва парать вӑл. Палӑкӑн шал енне Мерешпуҫӗнчен вӑрҫа кайнӑ тата тылра тӑрӑшнӑ кашни ял ҫынни ятне асӑнса хӑварнӑ. Кӳршӗ-аршӑран, архивсенче фронтовиксен сӑнӳкерчӗкӗсене пуҫтарса чылай вӑхӑт иртнӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан палӑк йӗри-тавра тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм лартма пуҫланӑ. Шкул ачисем ан таптатчӑр тесе вӗсен калаймастӑн, ҫук чечек, чечек тесе. Как бы карта тытнӑ пек вара кӗмеҫҫӗ унта. Авыл акмӑккисем килеҫҫӗ. Тепӗр вунӑ ҫултан 1995 ҫулта Юрий Кириллович кунта тепӗр палӑк туса лартнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман 19 Мерешпуҫ салтакне халалласа ҫак пӗчӗк монументсене вырнаҫтарнӑ. Кашнин ятне алфавитпа черетлесе хӗвеле май вырнаҫтарнӑ. Юрий Кирилловичӑн аслӑ пиччӗшӗ 19 ҫулти Сергей Кириллов 1944 ҫулта ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ. Ҫулсем иртсен те тӳрленмен вӑрҫӑ ачи чунӗнчи сурансем. Ивановна госпитальтен ҫырса ячӗ. Эп тет госпитальте тет. Ыран чун пирки госпитале ячӗҫ Ивановӑра тет. Унтан тепӗр письмо ҫырса ячӗ тухса кармӑр тесе вӑрҫӑран. Вара вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫак Поскил ялтан Агафон Семен Килсен калас кӑтартрӗ. Эп сен те сан пичӳн куртӑн пек. Эп тет, столовӑйӗнче ӗҫлеп тет. Воинский часть столовӑйӗнче. Тоже салтакран вӑл. Вара кусем госпитале ҫак столовӑй юнашар пулнӑ. Пин те, вӗсен те таҫти те клубра те лазарет пекки пулнӑ. Столовӑй ҫукки пирки те Пимратран термоссем искать чашкине тет. Вара ҫын пичӳне уже лечить пӗтерсен тет, эп тет, ӗҫлесе шӑлт ҫӳреп тет, алӑкран кӗчӗ тет, пӑхап тет, Сергей тет, мерешпуҫ тет. А вӑл ман каска та тет, выписывать турӗ ӗнтӗ госпитальтен. Тухса каппар фронта тӗс тет. Вара эп кунта килкеленӗ, сан курман тӗс тет. Мӗн те пулин ҫимелли пур-и пар-ха тӗс тет. Ирхи апат ҫитермесӗрех сухой паек пачӗ, глашаешь пире на фронт. Ун хыҫҫӑн пиччӗшӗ хыпарсӑр ҫухалнине пӗлтернӗ, кайран тин вӑл Курск ҫывӑхӗнче вилнине пӗлнӗ. Фронтра пуҫ хунисенчен нихӑшӗн те ялта вилтӑпри ҫук. Майӑн тӑххӑрмӗшӗнче тата Ҫимӗкре тӑванӗсем вӗсене асӑнма кунта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫемьерен тоже виҫҫӗн вӑрҫа тухса кайнӑ. Иккӗшӗ вот Михаилпа Сергей таврӑнайман. Вӗсен пытарнӑ вырӑнӗ паллӑ мар. А атте таврӑннӑ пирӗн. Кусем камсем пулаҫҫӗ? Кусем он аттен пиччӗшсем, аслисем. Вӑл кӗҫӗнни. Школ пӗтерсен вӑл хӑй каласа паратчӗ ӗнтӗ. Десятый класс экзамен парса пӗтертӗм тет, Толиковӑра вӗреннӗ ӗнтӗ. Толиковран килнӗ чухне уже хирӗҫ тет повесткӑпа чупаҫҫӗ. Ну, ачасене панӑ тет почтальонкӑсем. Повестка панӑ уже, ҫавӑн пек каласа паратчӗ. Вот вӑл вара аманса 44-мӗшӗнче вӑл килет уже костыльпе орден Красной Звезды он полнӑ ӗнтӗ илнӗ вӑл Ӑна и за оборону Ленинграда медаль пулнӑ ӗнтӗ ун. Вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман Мелешпуҫсене асӑнса кашни монумент хыҫӗнче шурӑ хурӑнсем лартса хӑварнӑ. Халӗ йывӑҫсем йӑл илнӗ ӗнтӗ. Юрий Кириллович шухӑшӗпе хурӑнсем шурӑ пӗркенчӗк айӗнчи хӗрсем савнийӗсене кӗтнине сӑнарлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве туптассинчи кашни хӗрарӑм тӳпи пысӑк тесе палӑртать парк авторӗ. Ҫавӑнпа совет салтакӗсен амӑшӗсене, арӑмӗсене, аппӑш-йӑмӑкӗсене халалласа 2000-мӗш ҫулта Юрий Кириллович Ҫӗнтерӳ паркӗнче чӗрӗ палӑк лартнӑ. Шупашкартан илсе килнӗ кӑвак чӑрӑш тавра симӗссисене вырнаҫтарнӑ. Унтан 12 йӑмра лартнӑ. Вӗсене 24 вӗрене ункӑланӑ. Йывӑҫсене ахальтен суйласа илмен, кашнин хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Кӑвак чӑрӑши обозначает голубое небо. Кӑвак. Зеленые, зеленые, симӗс чӑрӑши вечная память. Симӗс. Хӗлӗн симӗс лараҫҫӗ Вечная память. А ку тополӗсем пирамидательные, вӗсене хӑвалаҫҫӗ ҫӳлелле. Йӗри-тавра пирки ҫитмест ҫутӑ ҫӳлелле ӳсеҫҫӗ, питӗ вӑрӑм пулаҫҫӗ. Йӗри-тавра вара 24 вӗрене лартнӑ. Мӗншӗн вӗрене? Вӗрене вӑл священный дерево шутланать. Ҫак чӗр палӑка ҫӳлтен ӗҫлӗ самай ҫинчен пӑхас-тӑк курӑнать вӑл пӗр чечек пек, монолит, пӗр чечек, единственный. Общий окружный ҫав составлять тӑвать вӑл 100 метр. Ҫакӑн пек чечек урӑх тӗнчере те ҫук. Никамран пӗр пус ыйтмасӑр, хӑй май ҫитернипе, пӗр шухӑшлӑ ял-йыш пулӑшнипе тунӑ Юрий Кириллов ҫак ӗҫе. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне вӑл вуннӑ тултарнӑ. Ачаллах терт-нуша тӳсме тивнӗ. Тӑвансенчен вӑрҫӑна кайнӑ 20 ҫын, 20 ҫын. Ман бабушка вӑрҫӑна ӑсатнӑ 13-ӗн. Асанне? Кукамай. Пӗр единственный пӗр ҫын вӗт 13-ӗн ӑсатнӑ бабушка ман. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ вилнӗ. Эпӗ те вӗсене пурне те асра куҫ умӗнчех. Атте кайнӑ, пичче кайнӑ. Пӗчӗк ача ман шӑллӑмпа иккӗн юлнӑ пӗр. Иакки сестра изыгарыш торфяна эпир иккӗн юлнӑ. 2003-мӗш ҫулта Мерешпуҫӗнчи Ҫӗнтерӳҫӗсен паркне ҫав вӑхӑтри республика Пуҫлӑхӗ Николай Федоров та килсе курнӑ. Таҫтан та килчӗҫ. Австри студентсем те килсе, Турцинчен те студентсем килсе виҫӗм ҫул килчӗҫ. Нумайӑн килчӗ. Вот Федоров президент килсе кайсан пурне те каланӑ вӑл ӗнтӗ Чувашинчен пӗтӗмпех мӗншӗн районсенчен килсе кайнӑ мӗншӗн главасем мӗнсем ҫавӑн пек ӗнтӗ тӗслӗх пӑхмашкӑн. Ун пекки ҫук ниҫта та. Ветерансене вӑрҫӑра вилнисене нихҫан та манас ҫук эпир. Вӗсем мӗншӗн? Вӗсем пирӗншӗн, пирӗн хальхи пурнӑҫшӑн хӑйсен ҫамрӑк пуҫӗсене хунӑ ҫав вӑрҫӑра. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене манмастпӑр, асра тытатпӑр яланах. Ну, ку паркне ӗнтӗ эпир ӑна хамӑр мӗнпе ӗнтӗ инициатива тытса пыратпӑр. Яланах тӑрӑшатпӑр, ҫамрӑксене те вӗрентетпӗр ӗнтӗ. Вӑрҫӑ чухнехи ҫынсене аса илсе пурӑнсассӑн пирӗн истори те малалла пырать. Историне манса каймалла мар. Анне тесен тоже манмалла мар. Ага. Пирӗн анне патне те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак мӗнте ялта ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫӗнтерӳ паркӗпе пӗрлех 2011 ҫултанпа Юрий Кириллович ял вӗҫӗнче вӑрҫӑ паттӑрӗсен ячӗпе сад лартса ҫитӗнтернӗ. Халӗ йывӑҫ-тӗм улма-ҫырла памаллаччӗ. Анчах темиҫе ҫул каялла уй-хирте типӗ курӑк ҫунтарнӑ чух хунавсем те пӗтрӗҫ, хурланнине пытармасть ялти хастар. Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермесӗр хӑварма хӑнӑхман. Тепӗр хут тӗрлӗ вӑрӑ акнӑ. Пилӗк-ултӑ ҫултан пурне те улма-ҫырла пухма йыхравлать. Маншушки ореха дерево питӗ хитре. Мӗнле хитре пальма пек. Ах! Эп киркатне аптранипе лартрӑм ӑна. Кунтах Шупашкар районӗнчен вӑрҫа хутшӑннӑ паттӑрсене асӑнса Юрий Кириллович уйрӑм стенд хатӗрленӗ. Шкул ачисемшӗн кӑсӑклӑ пуласса шанать. Экскурсисем асра юлччӑр тесе хӑй ҫырнӑ сӑвӑсене те каласа парать. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалласа ҫак стеллӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫасшӑн. Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ӑрӑва сума суса тунӑ пархатарлӑ ӗҫшӗн 2007 ҫулта Юрий Кириллов Шупашкар районӗн хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫнӗ. Мелешпуҫӗнче халӗ алла яхӑн кил-ҫурт. Пурӑнакансем те пӗр ҫавӑн чухлӗ кӑна. Ҫавах пӗчӗк ял хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрать. Ҫаксен тӑвап. Мана пурӑнас килет, пурӑнма вӑй-хӑват парать. Татах нумай пурӑнас килет. Эп нихҫан та вилмеп те шутлап. Эп хӗпӗртесех килеп. Ман тата юлчӗ-ха тесе. Мана ас илес, юман ӳсет. 500 лет, что буду вспоминать тесе. Ӗҫ ҫынна чапа кӑларать теҫҫӗ халӑхра. Пирӗн кӑларӑма хутшӑнакансем мухтавшӑн мар, чун ыйтнипе пурнӑҫра хастар та яваплӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Сире те вӗсенчен тӗслӗх илсе юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатӑп. Чипер юлӑр.